Abale, ifeyo timapempherapo mpano pa Mvama CCAP Nkhoma Synod. Komanso ife ndife nzika zokhazikika mu CCAP. Kuphatikiza apo ife ndife nzika za Malawi. Koma kunena zoona Abusa athuwa tisamasekerere kumangoti chiliyonse basi akamalalikira basi kukamwa nyindu makamaka inu azimayi inuyo ngati ndi uhule zikuonesa kuti azimayi inuyo pena ndi uhule sopano chifukwa azibusa wandifake amanamiza anthu chifukwa choti inu azimayi chiliyonse mmangoti kukamwa nyindu mwasekerera anthu amene amapita ku Joni ku South Africa ndi anthu okhawo amene ali olimbikira mmutu mwawo m'maganizo mwawo amaziwa kuti dziko lathuli popanda kulimbikira kusakasaka sangapeze phindu sangapindule sangasunge mabanja awo ndipo ali ku South Africa kukazitsakira. Koma inu mahule azimayi a Mvama CCAP basi bize kusekerera zimene abusa akulankhula zimene Yasin Gama Abusa athuwa akulankhula. Anthu amene anapita ku South Africa amapita chifukwa cha mavuto kuti akathandizike. Tinene zoona ngakhalenso mu tchalitchi mwathu muno anthu osauka alimo oti ngakhale mabigiriwo amasowa. Ndi sanganyoza Abusa athuwa kumanena kuti ayi anthu amene anapita ku South Africa mitu yawo amene siziyenda kumene ku South Africa kuti anthu ndi ziko ngati so mmene kuli kuno ku Malawi. Koma zangosiyana kuti ziko la South Africa zinthu zimayenda kapena liliko bwino kusiyana ndi ziko lathuli. Koma anthu aku South Africa ndo ngakhale nzika za ku South Africa zimavutika ngakhale kuti zipeze ntchito ngakhale kuti zipeze chakudya. Ine ndimapita ku South Africa for business kukaoda ndimayenda koso Cape Town ndimakafika malingana ndi zinthu zimene ndikufuna kumeneko. Ndimapita koso kwazungulira mwina ku KwaZulu-Natal kose ku Durban kuja ndimapita ku George ndimadziwa malo ambiri kwambiri. Koma nzika za ku South Africa ndizo ozuzika kwambiri kuposa Malawi amene anachoka kuno ku Malawi kupita ku South Africa kukagwira zintchito. Azungu aku South Africa amakhulupirira kwambiri a Malawi kuposa munthu wina aliyense wazikola pasi ku South Africa. Ndiye mbusa mmalo moti azipereka chilimbikiso ndi kuwapempherera akuwanyoza amangonyamula mabigiri amangonyamula mabigiri amangonyamula njinga amangonyamula screen. Kuti tu abusa athu inuyo vuto lanu mnazola moyo wopempha vuto inuyo abusa inuyo Yasin mnazola ka moyo kopempha kuti mupemphe mupasidwe palibe cholongosoka chimene mungapange munganene kuti tikufufuzeni olomunda mulibe mmadalira kuti anthu akusonkhereni mwezi ukathaza kupaseni basi tikungosolola anthu za 10 mmatiberatu za 10 penapo so timatilembera ma message ndi chifukwa munashosha nyawu ikanakupangira ni mademo pa khomo pache nyawu gule wankulu munaushosha kukamwa kwanu kodu pena muzitsekako mukamatilalikira ife sizimatisangalasa ayi. Abale pa group pano group ya Mvama youth atumizireni audio yangayi abusawa afika poonjeza akundiziwa akaiva voice yanga yandiziwa ndine nkhosa yawo koma ineyo ndine munthu mmodzi amene madana ndi za usiru tatopa ndikumava zinthu za mikangano ndi anthu ayenere iyalowe nkhutu alalikire za mawu a Mulungu za chipulumutso osati za madrama zongosangalasa anthu zongosangalasa kuthupi zongosangalasa ziko lapasi. Ife tu muziwe izi tikapemphera tikafika ku nyumba timapemphera ziko lathuli lichite bwino timalipemphera katangale achepe mziko muno timapemphera anthu amene anapita kunja ndi anthu olimbikira aziziwayendera kumeneko. Koma munthu wa Mulungu amene amazitcha kuti ni munthu wa Mulungu wangovala cha white pa khosi yapangati khwangwala ali bize kunyoza anthu amene anapita ku South Africa. Azimayi mukusekerera muli muna musekereraso nthawi ya nyawu atanyoza nyawu muna zamusekereraso atanyoza ma Pentecost munthu uyu anakhala bwanji ndikuamba konyoza
abusa athu akuchikamwa kwakukulu ngati amenewa. Abusa muli ndi kuchikamwa kwakukulu kumene kungathe mukamalankhula kuti sikulowa njenje kumeneko mmanyoza anthu amene anapita ku Joni. Chifukwa chani? Anakulakwirani chani? Apempherereni. Munthu wabwino amapempherera anthu amene akuvutika. Mwachisanzo tinali ndi vuto muno Malawi, ndipo vuto likanali la namondo amene anaononga kwambiri. Anthu anali bize kupempherera apulumuseni alandiseni, ena zawaonekera nese zinaonekere zinthu zisapitirire. Aprofeti ena opusaja analoseraso kuchoke kunkhota Kalonga, Mzuzu, Lumphe, Salima, Mangochi, kose kukudusa so anthu afa ambiri. Pakana pano namoto wafika kutha, wafika pakutha, koma zonse zinachitiki. Chifukwa cha mapemphero awo anthu osati chifukwa cha prophet Chisiro analosera uja. Mbava za anthu mangobera anthu amene so mabera kwambiri ndi azimayi amene amapopuluma ndi za khumitano. Ndikuwuzeni anthu a Mulungu, mukamasatira azibusa ngati awo musauka, amakuberani za 10. Za 10 sizingakudaliseni chifukwa ndifake mmatembereredwa. Inuyo satirani Mulungu. Yesu Kristu pobwera pa mtanda anaphwasula chigulugulu, analolera kuti munthu payekha alumikizane ndi Mulungu. Gwadani mnyumba mwanu pempherani, kutchalitchi mzingopita kukaonekerako mosati kubereni yani. Audio yangayi onesesani kuti imfike Gama. Chikhaleso chisanzo ndi maprofeti ena opusa ndi azibusa ena opusa amene samatha kulalika, amangolalikira za wanthu. Anthu amene ali ku Joni athandizira kwambiri kutukula dziko la Malawi. Nyumba zambiri zimene mukuziona mtauno nzambiri ndizomangidwa ndi anthu amene ali ku Joni. Mizimu mukafika pa muzi mukaona nyumba za malata zokwana 10, nyumba 7 zimakhala zoti eni akali ku Joni. Atatu mwina ndi amene zili nzika zili konkuno ku Malawi zikulimbikira. Ndi anthu ambiri atithandiza kwambiri, athandiza kutukula dziko ili. Ndiye inu mukanenera anthu anapita ku Joni amangobwera kweni mabigiri. Ubusa wake utumene kukamwayasa kwete sikukama kumene kusikumalowa mphusi. Sizikolose limene lingasekerere zinthu ngati zimenezi. Musamayembekezere kuti mukalankhula basi aliyesa akhala chete. Inu kuti muzaona mbwaza sikulira munthu kuyenda ndikufira anthu aku Joni azakupangirani mademo. Mwayi wa anthu aja ku Joni anabwera kunoko nthawi ya COVID anakaotcha office paja. Boma likufuna la pase mabizi. Ata kuzakupangirani mademo musamatengere zinthu kujaira. Izizi muzapangidwa nazo ziwembo. Ana ku Joni masokana kamabwera ni mapistol. Nde muzaphedwa zinthu zazi. Muzikhala anthu oyang'ana, anthu opeye, komanso anthu oyika mutu pa uzimu. Osati kukhalira moyo onyoza ena. Nde kuti basi madrama pakana liti. Ife tizandikwana zimene zimtchalitchi muno. Tisakunamizeni. Musindiretu abambo inuyo. Musindiretu. Kuti ngati mmalongola cho ino kuti kunyumba kwanu andeta akazi anamangokhalira kupirira. Amaonekaso akazi anu wandifokesa ngobe awo imakhala yosakondwera zimaonesa kuti ndi munthu woyipa kwambiri. Ndakuyananu kwambiri. Ndakuyananu anthu akuyananu ngati anthu akulephera kukuza ndi chilungamo mwanyanya mwaonjeza.